Bapak tidak memakai helm, Bapak melanggar lalu lintas. Maaf Pak, saya nggak punya helm. Aduh Pak, Bapak mampu beli sepeda motor tapi beli helm aja kok nggak mampu. Padahal helm kan gunanya untuk melindungi kepala Bapak jika terjadi sesuatu di jalan. Ya udah, kali ini saya maafkan. Tapi dengan syarat kamu beli helm ya. Nah, tuh ada penjual helm. Makasih banyak, Pak. Ya, Pak. Saya nitip motor dulu, Pak ya. Mau beli helm, Pak. Mas, disuruh beli helm sama Pak polisi itu, Mas. Nanti dia yang bayarin, Mas. Yang mana, Mas? Helmnya, Mas? Pak. Itu kan, lihat sendiri. Nah, gitu dong, ya. Pakai helm terus, jangan sampai enggak dipakai lagi. Tapi ini kok banyak banget beli helmnya nih. Iya, Pak. Untuk anak saya dan istri saya, Pak. Terima kasih, Pak, helmnya. Iya. Isi, Pak. Ini notanya, Pak. Nota apaan ini, Mas? Loh, katanya kan tadi Bapak yang bayarin. Kan sudah gini-gini. 2 juta. Aduh.